¿cómo están, chicos? Hola, yo soy Kay. Y hoy pues lo que voy a hacer es algo divertido. Y pues a mí me gusta bastante. Entonces lo voy a hacer. Bueno, lo que voy a hacer es, pues ahorita les voy a contar de que yo casi no he subido video. Entonces sí quería subir mucho video, porque desde creo que el año antepasado que no subo ni un video. Y sí, está temblando de porque me va a pip. Bueno, no importa eso. Ahorita no les quiero decir eso. ¿Ok? Ok. Va. Lo que le quería contar, atención, es de que voy a estar subiendo seguidito. Y el sábado voy a hacer un video especial haciendo un montón de slime. Creo que me va a alcanzar solo con 10 pesitos. El sábado lo voy a hacer, pero no sé qué sábado va a ser. El de la semana que viene o el de la semana que va a ser. Pero no sé, así que estén atentos a mis videos. Así que eso es lo que les quería decir. Y pues era que íbamos a hacer ese slime gigante ese sábado. No sé qué sábado va a ser o de qué mes, porque yo sé que va a ser este año. Y pues también creo que vamos a abrir una LOL. No lo sé. ¿Será una LOL o un slime? No lo sé. Así que estén atentos a mi canal. Ok. Perfecto. Ok, eso es lo que les quería comentar ahorita. Eso era lo que les quería decir. Pero también he tratado de hacer slime yo sola en mi casa. Pero no puedo yo, necesito más materiales. Pues eso es lo que pasa. Y pues, bueno, eso es lo que les quería contar. Y pues estuve diciendo slime, LOL, slime, LOL. No sabía, así que no sé qué me voy a decidir. Así que eso es lo que pasa. Pero eso es lo que pasa. Yo no sé de qué va a ser. Así que eso es lo que va a pasar. Bueno, lo que va a pasar es de que yo quiero ver, o sea, yo me quedé pensando. Pues yo lo que planeo hacer, no sé si es slime, como ya les dije, que es una cajota así, creo yo.